Hi, ajikali ami khan la bacha khan Nagaland te class 11 te bishi bacha khan science te jai thake. Hoile bi janibo lage, kali engineering, doctor ekla nai to. Aru bishi bacha khan class 12 science te fail hoi thake. Ami khan bi janibo lage, etu bacha khan bi janibo lage, ami para etu science puribole paribo na nai? Kobo koile etu napar laga kotha nai, hoile bi nakura lagai ase. Ami khan bishi dukh kuri kena, time di kena puribole mon nathaka khan science nalobo lage. Science purile at least more than 5-6 hour regular puribo lage. Etu napurile ami khan science te pass nahobo. Etia ami khan sabole pare, etu sal te ami la hisab te more than 3500 bacha khan class 11 karne, science karne Nagaland te register kurise to. Enika register kuri kena bishi bacha khan science te aha time te tai khan nijar bhal para napurile kame nai. Etu karne ami koa laga science lobole mon thaka khan bhal para puribole mon thakile etu bacha khan ekle science subject te jabi de. Stay tuned.